Game. Hi, Mommy. Hi, Mommy. I miss you. I miss you. This song is for This you. song is for you. Manang biday nga rot. Manang biday, ilukat mo man. Ta. Tabintanam, ikalumbabam. Ta. Takitaim, Tuy. to'y kinayawam. Ay. No, ay matay akon. No, di nakasan. Wow. Yung itsy-bitsy naman. Ibitsy-bitsy spider. The water. Isa pa. Itsy-bitsy. 1, 2. Itsy. Itsy. Bitsy. Bitsy spider. Went up the water spout. down Came the rain. and washed the spider out. Out came the sun. Out came the sun. And rushed dry the rice up all the rain. And itsy-bitsy spider. Itsy spider. Then wash the spider. Mali. Sige na, babe. Mami, sabi mami, miss na kita. Sige na. Mami, miss na kita. I love you. Miss na din kita, Mami. Dumating ka na dito. Ano pa sabihin mo kay mami? Mami, gusto ko sana kumanta sa'yo eh. Pero? Pero, napapagod na ako. Next time na lang ulit mo. Next time na lang ulit ah. Love you. Si Daddy naman nagsasagot eh. Yung bahay ka na bago. Ganda. Picture you lang. Ate ta, hello ka daw. Hello. Hi! Si Karen, kadali. Hello, Yen! Sinap. Ito ka. Video to. Video mo yung bahay doon, no? Lahat. Hello, Mami. Hello, Dan. Hello, Tina. Singapore, Bebe. Manang Ellie, Manang Boy. Kumusta ka lang, Janice? Jan. Hello. Ito si Jan. Jan. Karen. Basta. Doon ka kay Mary, dali. Hindi naman. Ay, ka dali. Dali, may video. Patagala sa akin, Karen. Hello, Karen. Sali. Dali ka, dali. Dito ka. Masagang kape, ha? Ang kape nga ron. Hello. Dito ka sa kwarto nila, Abe. Coffee. Kape, mami. Hello, Mami. Uy, Diyos ko lang. Siya nga yan eh. Kaway na dali, Kaway na, utak pa ng Sige na. Kaway na tulong mo. Hi, Mami. Hello, Ate Karen. Ang ganda ng bahay namin. Ang ganda na bahay namin. Ayos na rin. Bye. Dito mo na ka dati. Ganun ka ulit. Gusto na ko ang aking paan mo. Grabe na. Yung kitchen. Nakisaway naman ang dalawa sa akin. Tapos, kaya na bilis. Kabila dito.